Roomie le quiso cobrar extra por caminar y terminó revelando lo que escondía bajo la sala. ¿Me vas a cobrar por caminar? Así, tal cual, se le quedó viendo Bruno al Roomie, con cara de no mames, dime que es broma. El Roomie ni se rió. No es caminar, es el ruido que haces. Vibra el piso. ¿Me afecta? Y Bruno por dentro, ¿vibra el piso o te vibra la cabeza, compadre? Contexto rápido, Bruno se había mudado hace 3 meses. Departamento viejo, renta compartida, sala en medio, cuartos a los lados. Todo normal, al principio. El Roomie era de esos que hablan bajito, se mueven como gato, siempre descalzo, siempre tranquilo, demasiado tranquilo. Pero luego empezaron las reglas. Primero, oye, evita usar zapatos dentro. Luego, no camines tan fuerte después de las 9. Luego, no uses la sala después de las 10. Y Bruno, ¿entonces qué hago? ¿Floto o qué? Pero el golpe llegó una noche. El Roomie saca una hoja impresa, bien serio, como si fuera contrato de banco. He calculado el impacto de tus pasos. Son constantes. Interrumpen mi descanso. Así que a partir de este mes, hay un ajuste. ¿Ajuste de qué? Alquiler. Bruno pensó que era broma. Luego vio los números. $150 extra. Por caminar. No voy a pagar eso. Entonces reduce el ruido. Estoy caminando, cabrón. El Roomie se quedó callado, pero esa mirada, esa de esto no se acaba aquí. Y no se acabó. A partir de ahí, todo empezó a sentirse raro. Dejaba cosas en la cocina, y aparecían movidas. Cerraba la puerta, y amanecía entreabierta. Una vez juró que alguien había estado en su cuarto. Oye, ¿entraste a mi cuarto? No. Seco, sin parpadear. ¿Le crees? Bruno no. Y ahí fue donde dijo, ¿sabes qué? A la chingada, si este güey quiere control, vamos a jugar. Compró cámaras, pequeñas, discretas, de esas que parecen cargador o reloj. Una en su cuarto, otra apuntando a la sala, y una más en la cocina. No le dijo nada a nadie, solo las dejó y esperó. Primer día, nada. Segundo día, nada. Tercer día, algo raro. El Roomie no salía de su cuarto en todo el día, pero la cámara de la sala registraba movimiento en la noche. Sombras, pasos lentos, como si alguien caminara, pero no se escuchaba nada. Bruno revisa el video otra vez. Ahí está el Roomie. Descalzo, claro, pero no va a la cocina. No va al baño. No prende la luz. Solo se queda en la sala. Quieto, mirando algo, fuera de cámara. 5 minutos. 10. 15. Sin moverse. ¿Qué chingados estás viendo? Al día siguiente, Bruno intenta actuar normal. Oye, ¿te desvelaste anoche? No. Otra vez esa respuesta seca. Pero Bruno ya no estaba cómodo. Algo no cuadraba, porque en el video, el Roomie sí estaba ahí. Esa noche, Bruno se queda despierto. No prende la luz. No hace ruido. Solo espera. A las 2:13 de la mañana, se escucha un paso, luego otro. Suave, pero ahí está. Bruno no se mueve. Solo escucha. Los pasos van hacia la sala. Pasan minutos. Silencio. Y entonces, un sonido. Como arrastrar algo. Lento. Pesado. Bruno siente el pecho apretado. ¿Sales a ver, o te haces pendejo? Decide no salir. Error o acierto, quién sabe. A la mañana siguiente, va directo a las cámaras. Manos temblando. Reproduce. Ahí está el Roomie. Otra vez. Misma hora. Mismo patrón. Pero ahora, no está solo. Hay algo en la sala. Algo grande. Cubierto. Como si hubiera arrastrado un mueble. O peor. Un bulto. Y el Roomie se agacha. Le habla. Ya casi, ya casi. Bruno pausa el video. ¿Ya casi qué? Y ahí es donde todo esto se puso peor. Bruno se quedó viendo la pantalla como si el video fuera a explicarse solo. No pasó. Le volvió a subir el volumen. Ya casi, ya casi. La voz del Roomie salía bajita, como cuando alguien quiere calmar a un niño, o a algo que no debería estar ahí. Bruno retrocedió el video.
El bulto estaba envuelto con una manta oscura, tirado junto al sillón. No parecía mueble. No tenía forma de caja. Tenía volumen raro, como si abajo hubiera cosas amontonadas sin orden. Y el roomie no lo tocaba como quien acomoda triques. Lo tocaba con cuidado. Ese detalle le cayó peor que todo lo demás. Porque una cosa es vivir con un raro. Otra muy distinta es vivir con un raro que le habla a un bulto en la sala a las 2 de la mañana. Bruno salió de su cuarto y fue a la sala. De día, con sol, con el valor que da el desayuno. Y no había nada. Ni manta, ni bulto, ni marcas. Solo el sillón, la mesa, una lámpara vieja y ese olor leve como a limpiador barato. Se agachó. Piso limpio. Demasiado limpio. Como limpiado con ganas. No, hombre, qué bonito. Ese día el roomie salió de su cuarto cerca del mediodía, como si nada. ¿Todo bien? Mira nomás la pregunta. Bruno lo volteó a ver. Sí, ¿por? Te ves cansado. Tú también. El roomie sonrió poquito, pero suficiente para caer gordo. Bruno no dijo nada. Se fue a trabajar con la cabeza hirviendo. Todo el turno pensando lo mismo. Si llamo a la policía y enseño esto, ¿qué les digo? Miren, mi roomie habla con cobijas. No alcanzaba. Sonaba a chiste malo. Así que hizo lo que hace cualquiera cuando ya siente la nuca fría. Volvió a revisar las cámaras, cuadro por cuadro. Y ahí salió el primer detalle que no había visto. A las 1:58 de la mañana, antes de arrastrar el bulto, el roomie mueve la mesa de centro. Debajo de la mesa, no había nada raro. Pero cuando la empuja más, se ve una línea en el piso. Una unión. Recta. Perfecta. Bruno acercó la imagen. No era grieta. No era sombra. Era una tapa. No me jodas. Otra vez. Puso el siguiente minuto. El roomie se arrodilla, mete los dedos en una ranura apenas visible, levanta una sección del piso de la sala, y de abajo sale oscuridad. No un cajón. No una bodega normal. Un hueco. Y entonces entiende el video. El bulto no estaba ya en la sala. El bulto venía de abajo. Bruno sintió un golpe en el estómago. Ya no era mi roomie está loco. Ya era mi roomie tiene algo escondido bajo la sala. Y lo peor no era eso. Lo peor fue ver qué sacó después. No era una persona. No era un cuerpo. No era nada así. Era un montón de bolsas negras, cinta, botellas de cloro, guantes, y una caja metálica como de herramientas. Todo eso lo acomodó junto al sillón, revisó algo dentro de la caja, y volvió a guardarlo. Bruno dejó de respirar un segundo, porque la imaginación hace horas extra cuando ve cloro, guantes y un escondite en el piso. Esa noche no quiso volver al departamento. Se fue a cenar solo, luego dio vueltas en el coche, luego terminó estacionado afuera de una tienda abierta 24 horas, pensando a quién demonios llamar sin sonar como imbécil. Llamó al casero. Oiga, una pregunta. ¿Usted sabía que hay un compartimento bajo la sala? Silencio. ¿Cómo que un compartimento? Como una tapa en el piso. Eso no existe. Sí existe. Imposible. Yo remodelé ese lugar hace 8 años. Eso no tranquilizó a Bruno. Lo empeoró. Porque si el casero no sabía, entonces el roomie lo había hecho solo. ¿Para qué se arma un hueco secreto a alguien que cobra $150 por pasos? Bruno regresó al departamento casi a medianoche. Entró despacio. Todo apagado. El roomie, según eso, dormía. Bruno se fue directo a su cuarto, cerró, puso seguro, metió una silla bajo la manija como si eso sirviera de mucho, y se sentó en la cama con el celular en la mano. A las 2:11 empezó otra vez. Pasos. La mesa arrastrándose. La tapa. Pero esta vez hubo otra voz. Muy baja. Ronca. No la del roomie. Otra. Bruno se congeló. Se acercó a la puerta. No la abrió. Pegó el oído. Escuchó al roomie decir: te dije que no hicieras ruido. Él ya sospecha. Y la otra voz respondió algo que Bruno no alcanzó a entender. No era imaginación. No era eco. Había alguien más abajo de la sala. Bruno retrocedió despacio, agarró sus llaves, su cartera, el celular, y cuando iba a abrir la ventana para largarse por donde fuera, le llegó una notificación de la cámara. Movimiento en su cuarto. En su cuarto. Pero él estaba adentro.
Volteó a la pantalla, y ahí vio la imagen en vivo. La puerta de su cuarto, abriéndose desde afuera, muy despacio, con alguien empujándola, aunque él todavía tenía la silla atorada. Y eso ya no era raro. Eso ya era otra cosa. Bruno no pensó. Reaccionó. Agarró la silla, la aventó a un lado y abrió la puerta de golpe. No había nadie. El pasillo estaba vacío. La sala, a oscuras. Y justo cuando estaba procesando eso, escuchó el golpe. Seco, debajo del piso, como si algo allá abajo hubiera chocado contra madera. Bruno retrocedió 2 pasos. El corazón ya no le latía, le pateaba. ¿Quién está ahí? Nada. Luego la voz del roomie, desde la sala. No deberías salir de tu cuarto en la noche. Así, tranquilo, como si estuviera hablando de apagar una luz. Bruno prendió la lámpara del pasillo. El roomie estaba junto a la mesa de centro, descalzo, con una mano encima de la madera, como cuidando que no se moviera. ¿Qué hay abajo? Nada. Escuché a alguien. Escuchaste mal. Y una chingada. El roomie lo miró raro, no enojado, peor, como decepcionado. Te dije que hicieras menos ruido. Mira nomás la respuesta del animal. Bruno ya estaba hasta la madre. No me hables de ruido cuando tienes una maldita persona escondida bajo la sala. Ahí sí cambió la cara del roomie. Poquito, lo justo para confirmar todo. Hubo un silencio incómodo, de esos que duran poquito pero ya te arruinaron la semana. Entonces el roomie dijo, no está escondido, está protegido. ¿Protegido de qué, cabrón? Bruno sacó el celular. Voy a llamar a la policía. Y el roomie dio un paso al frente. No rápido, no agresivo, peor, como alguien que ya venía pensando qué hacer si llegaba ese momento. Si llamas, lo van a sacar. Pues claro que lo van a sacar. Y se lo van a llevar. Bruno parpadeó. ¿A quién? El roomie bajó la mirada a la tapa del piso. A mi hermano. Y ahí todo se movió del lugar. No se arregló, no se alivió, pero se movió. Porque una cosa es pensar que abajo tienes algo siniestro, y otra muy distinta es enterarte de que abajo hay un hombre, vivo. Bruno no guardó el celular. ¡Abre! No, ábrelo ahorita. No puede salir. No puede vivir bajo una sala. Y desde abajo se escuchó un golpe, luego otro. Como respuesta. El roomie cerró los ojos un segundo. Hace 8 meses tuvo un brote. Lastimó a alguien en la calle. No grave, pero bastó. Mi familia quiso internarlo. Lo iban a medicar hasta borrarlo. Yo lo saqué. Bruno se quedó helado. ¿Lo secuestraste? Lo cuidé. Lo metiste bajo el piso. Arriba hace ruido. No, hombre. Qué barbaridad de frase. Bruno ya ni sabía qué emoción agarrar primero. Coraje, miedo, lástima, asco, pena, todo junto como licuado maldito. ¿Por eso me cobrabas por caminar? Se alteraba con los pasos. ¿Y tu solución fue extorsionarme? Necesitaba mantenerlo calmado. Bruno soltó una risa corta, fea, de incredulidad. Estás enfermo. El roomie apretó la mandíbula. Y tú no entiendes lo que hacen allá adentro con alguien que no encaja. Debajo del piso se oyó una voz ronca. ¿Ya se fue? Bruno se quedó tieso. El roomie respondió sin voltear. No, espérate. Quiero agua. La voz era real, cansada, humana, nada de monstruos, nada sobrenatural. Peor, porque eso sí existía. Bruno respiró hondo y marcó. Ahora sí, emergencias. El roomie lo vio hacerlo y por primera vez perdió el control. No. Se lanzó por el celular. Bruno se hizo a un lado. Chocaron con la esquina del sillón y los dos se fueron medio de lado. El teléfono cayó, pero la llamada ya estaba entrando. Abajo empezaron los golpes más fuertes. La tapa vibraba. La mesa se movió un poco. El roomie trató de alcanzarla. Bruno lo sujetó de la camisa. No le vas a cerrar otra vez. No sabes lo que haces. Tú tampoco. Se escuchó la operadora por el celular en el piso. Bruno gritó la dirección. Dijo, hay un hombre encerrado debajo del piso. Sí, sonó como loco, pero esta vez le valió madre. El roomie dejó de forcejear. Solo se quedó quieto, agitado, con los ojos clavados en la tapa.
Lo van a tratar como animal. Bruno, igual de agitado, le respondió. Ya lo estabas tratando como mueble. Los minutos hasta que llegó la policía se sintieron larguísimos. Cuando por fin entraron, tiraron preguntas, apartaron a Bruno, inmovilizaron al Roomie y levantaron la tapa. Y ahí estaba, un hombre flaco, barbón, pálido, sentado en un espacio imposible, con una cobija encima y botellas de agua a un lado, parpadeando como topo al sol. No parecía monstruo, no parecía villano, parecía alguien roto. Se lo llevaron en ambulancia, al Roomie también, no por golpear ni por el alquiler ni por raro, por mantener a una persona encerrada en un compartimento clandestino bajo la sala. Días después, Bruno declaró todo: las cámaras, los cobros, las reglas absurdas, los videos, todo, y el casero casi se va de espaldas cuando vio que le habían modificado el piso de la sala sin que él supiera. Lo más pesado le quedó después, porque sí, Bruno hizo lo correcto, pero una cosa se le quedó pegada, la voz de abajo diciendo: quiero agua. Ni amenaza, ni rugido, ni locura de película, solo eso, agua. Y entonces entendió que lo siniestro no era un secreto escondido en la sala. Era ver hasta dónde puede llegar una persona cuando se convence de que controlar no es dañar. El Roomie decía que cuidaba, pero cobraba por caminar, vigilaba horarios, aislaba a un hombre y le llamaba protección a tenerlo enterrado bajo el piso. Eso no era cuidado, era miedo con llave. Bruno se fue del departamento esa misma semana. Ni volvió por la sala, ni por el sillón, ni por nada de eso sin llevar gente con él. Y cada vez que alguien le dice seguro exagerabas con tu compañero, Bruno se queda viendo 2 segundos y piensa lo mismo. Sí, eso creía yo también, hasta que el piso habló. Después de ver todo esto, queda una sola duda. ¿Él hizo lo correcto al denunciar o se metió en algo que no le correspondía? Deja tu opinión en la caja de comentarios y menciona qué hubieras hecho tú en esa situación. Gracias por ver el video. Hasta pronto.